Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni vakadromusiga nikua. Ia, aua bibi ni Dredre Ga Mo Cegu ena iotioti ni aua ni vakadromusiga ena yakavi ni siga sa yaga meda na middle of the week. Middle of the week. Ia, donu vinaka, dou vakatokai tu na midweds. Ia, na siga vinaka nikua. Keitou vakabula tale tu yani vei kemuni, tomani tu na iotioti ni aua. Sa vakatokai toka na Dredre Ga Mo Cegu. Levu na dou marautaka na iotioti ni aua oqo. Ka da vakavinavinaka tiko ga vei Punjas, Win the Champions Giveaway with Punjas Flour ena nona veitokoni. Au Mika Qalo, bula. Elena Domoni. E, qo de Mesi Kakaya. Vakanuinui vinaka tale na wini qaravi tavi, suka tu na cakacaka. Loma ni lori beka, se loma ni basi, minibus, motoka vakaitaukei. Donu vinaka. Beka tu ga vakavi o Jini, drau veitalanoataka, isa darling, vakacava na job nikua? O, totoka noqu siga nikua. How was your day? Oh, very beautiful. Vakanuinui vinaka tale na wini veiqaravi kei na ilesulesu ki vale ena yakavi nikua. Tubuna. Kemuni tale ga ni apply? Apply na cava? Ka ni ovisa? Sega. Ka ni ovisa? Sega. O, sa vakabera sara tiko vakalevu o Noa. Keitou sa veitalanoataka oti na Noa. Qo sa lesu mai na tereni na Noa. Na vuku ni kena sa curu cake tu na yacaqu ki na tarovi sa tabaki mai na pepa. Mika, ena vica na siga sa. Au kerekere, au kerekere. Mai. Au sega ni vei tukuna vei au dua na yalo ni veivakabauti me baleti iko na nomu na curu. Ra. Na tabacakacaka ni ovisa. Kana musu boy. Sa vica na yabaki na Noa. Io, mai. Na gole kea, e sa rauti ira ga na tamata era rawa ni control taka na nodra kana. Io. E? Era dau vakarorogo, mo tiko dau gone dau be, e vosa tiko qori Mikaele, e dua na radini ovisa. Right, right, right. Iko e dua, au kila iko. E moce vata, right, na nona veiqaravi, na kena baleti. Io. E kila na system, sa curu mutu na nodra. Koya vosa mataka na time ni yadra na tolo, koya sa yadra tu na dua. Right. I, no, na vuravura qo, na vuravura ni sasaga. E, au sa kila iko vinaka, Mikaele. Au sa kila vinaka na nomu bula. Io. Gone kanakana levu. Io, gone be. Io, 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 mai, mai, mai. E, vinaka vei au me na curu kina. Io. Baleta na lai discipline kina o tamada levu. Right. Dina sara, dina sara. E na veivuke sara vakalevu o koya kina kena a dau ni yautaki. Io. Tabacakacaka. Au na sa tukuna tiko vei rau na noa vata kei Esava. Na gauna au sa, vata keitou lewe vica tiko na tiko i loma ya. Keitou sega tale ni keitou qai lakova na protocol ra muria ira na tarogi. Keitou sa toso ga yani, sa vali volavola sara ga. Vali tiko, na tiko vei keitou na qavokavoka. Io, tamada levu qo ko ratou na lai test koronivia. Test koronivia na yadru. E dua na ka au dau divi koya kina, e? Right, mai. E dua ga na ka na rawa ni yaga kina vei iko mo na lai tokara na uniform ya. Mai. Keitou na vakaitaukei. O koya dau karakara levu. Io. E? O koya ni sa cici tu, kevaka e cici tu dau butako, dua ga na kai lewe ni muri. Na kai butako cake, o cei qo, Baby Shark. Ori ni vakatani vei kemuni o ni sa toqai na yacamuni ena vuku ni tarovisa, ni sa gole beka yani, se ni siga cava. Au sa, na yacaqu sa toka kina, au sa tukuna vei rau qo. Keitou lewe vica, keitou sega tale ni qai lako yani me keitou muria na protocol ni tereni. Gole ga yani valivolavola. Na gauna, na noqu takete tiko, mo na lai ladeva sara ga na itutu cecere duadua na tabacakacaka ni lawa. Sa dina. Gone ya, kevaka o sa mani lai dabe na itutu ya. Io, okay. Na lakolako i kea. Na cava na cakava? Matai ni ka au na qai kauti rau vata kei Esava. Io. Sega. Me rau, o rau me rau na, au sega ni via rogo vosa tu na noqu ni veiqaravi, curu mai katuba. E Sava nomu driver? Sega. O, e Sava vata kei Tubunoqo. E Sava na dolava nona katuba. O, e Sava vata kei Tubunoqo, o rau na cakacaka vata na ka ni accounts. Io, kale da mada ga yani. Au tukuna tiko vei rau na noa. Niu sa na ladeva dua na itutu vinaka na tabacakacaka ni lawa, drau kua ni leqataka. Matai ni police post na tara sara ga i Loloma. Vei rau gone? E sa ni nona vale. Na police post e dau tara ga na vanua e levu kina na basulawa. Io. Sa na tara sara ga na nona vale. Me na vakaovisataki o koya. Okay. Noa, mai na nomu sa vakayabaki na veiqaravi, o tu vata voli vata kei na liga ni veiqaravi, ena veibareki duidui, na vanua eso ni veiqaravi. Cava soti na system? Kutaka vua, baleta me so, me sa lako ni qo, me sa, so, vica na system me au damitaka. Vica na system me au damitaka. So na tarabu ni e sega na valutu cakacaka. E sega na muri lewa. Vakai na muri loma. Na tereni vacava, io. Na tereni me mataka lailai. O na vakadeitaka vei iratou na ovisa, o na vakadeitaka vei iratou, o ratou na caka tereni. O yau tereni mai vana mati olo. O tereni mai kea na gauna noqu saga. Qo se gauna ya. Io. Gauna i mada. Sa tukuni vei keitou, keitou na ira na tereni o ira na keba, keitou 10 kilomita ga taubale. Ena veimataka lailai. Ya sa vuravura sara. Na mogo na walkathon. Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesuvi kemuni tale mai kei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Sa vinaka, sa bula vinaka tale vei kemuni na wekada ni qai dola walesi mai na yakavi ni veiqaravi nikua. Dina sara. Yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu. Right, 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 right. Duidui na draki ni bula eda dui sotava. Donu vinaka. Levu na bolebole na dau ulunivanua eda cabeta yani. Io. Da vakavinavinaka na Dredre Ga Mo Cegu ni gauna iko batabata kina, o koya e vakatakatataki iko. Donu vinaka. Gauna iko katakata kina, o koya e vakayautataka na yagomu. Dina sara, dina sara. Kei na gauna iko sa tekivu mo vakila ni ko sa tubu mai ni vaqo na nomu vakasama. Io. E qai colata na nomu icolacola. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu. E dina, no se sega? Ia, dina sara. Dua na ka au raica tiko vei tubuna qo. A cava? Vica na siga qo sa tekivu me vakasote liga balavu. Vakadua, vakadua, vakadua. A voleka sara tiko. Dau levu ga vei keda da dau me vakasote liga balavu ni da sa davo vakadua. Ia vakavinavinaka vei tubuna qo. Ni se taubale tiko. Practice rawa. Sa vakasote liga balavu rawa tiko, qai sote vulavula. Sa vo ga me dua na kena neketai loaloa. Sa da vakamatautaki keda baleta ni ka batabata na vanua qo, kakua ni drau vakabecabecataka toka na batabata toka qo. Io. Da coba toka na singileti veiganiti, baleta kemudrou ka vinaka vavaku, e? Qo sa tereni-taki rawa tiko na ka ni ovisa. Baleta na valenivolavola ni tabacakacaka ni lawa, aircon kaukaua sara ga, e? Qo sa tereni-taki rawa tiko na. E, na ko sa va blue tu ga. Ni ko sa on ga qori nomu recruit, matai sara nomu dola ni Irani. Io, na ka sara ga ya au na cakacakataka. Na vanua ya au sa na veilesi ga, e? Vaqarai mai so na gone me ra curu. Oti ya na matai sara ga ni batch me na gole Irani. Rau gole kina vata kei Sava. Frontline. Frontline sara ga. E, rau na coba ko na, cava ko na ivaru ni domo. Na mask. Sega, ivaru ni na scarf, scarf. Na scarf. Io. Kevaka rau qai beso rau, qai sainitaka dua na jeke, de, me 50,000, soli vua na dui oti rau. Sega, se lailai qori. Au veitalia vei au na ilavo. Okay, dua na drau na udolu. Veita, Mikaele. Io. Sega ni bibi vei au na ilavo. Right. Bibi vei au na mami. E? Na mami tale ga rau tu mai Irani. E, sega, qori ko ra bomu. Me dua vei iko na mami kila ko e ubi lolo tu, e? Sega, da qai vakasamataka. Io. Na ilavo ya vei au sega ni bibi vei au. Io. Ko na noqu gauna i vale. Io. Vata kei ratou noqu matavuvale, koya na bibi vei au. Right. Baleta kevaka e yaco mai ka vei au dua na ka. Oh. Me sega ni dua na ka yaco vei iko. E yaco, iko raica na veimataka. O ratou, na ka kece sa na, keitou sa na ilova rawa tu na valenivolavola levu ni tabacakacaka ni lawa. Sema tu vata kei ratou mai Isireli. Vata kei, keitou sa na veitalanoa ga i kea. O yau i Viti. O. A cava cakava tiko i Viti, ni tou lako vata. Au tiko na valenivolavola i Viti. Ko ni o kabi tiko. O. Toso mai. President mai Isireli. President mai Amerika. Keitou sa na video call tu ga. Vata kei ratou mai Bara. Vakanuinui vinaka na veiqaravi tavi ena yakavi vinaka nikua, so beka na wekada era tiko mai na Middle East ena vuku ni cakacaka ni tataqomaki. Vakanuinui vinaka tu yani, sa na qai toso na imatai ni lakolako i Viti me gole i Irani, dua na muri wai. Oh. Ena boda nei Iran vata kei Iraki, Iraki. Veiqaravi tiko kina. Right. E lewe va na gone ni Viti. Tukuna o koya. Me tukuna o koya, io, tukuna o koya, matai ni lakolako na muri wai. Io. E sobu ga yani da vaqara drau ni guawa. E mosi na kete. Ka ni suasua. Oi, va na gone ni Viti. Va na gone ni Viti, eratou veiqaravi tiko. Hey. Ena boda sara ga nei Iran vata kei Iraki. Oi. Eratou sema tu mai na Viti FM. Right, donu vinaka, tou bula vinaka na gone iTaukei. Mai va na vanua ratou yadra tiko kina ratou na gone iTaukei qori. I liu vakalailai. Ratou na qai biu kina ratou. Ratou sa na kete na ratou na iloilo. Ratou tu sara ga i loma. Ratou na iloilo. Sa na qai vuki lesu mai ratou mai muri. Io. Dou raica vinaka na matamu. Io, da veitalanoataka tu ena noda vanua lomani qo o Viti, da kalougata. Revurevu sa lako mai. Sega ni yaco tiko na veika ya vei keda, ia, na ivalu tu qo ena noda vanua, ko na ivalu lo, e. Io. Ko na ivalu lo, na ivalu vosa tu ga. E, ko rerevaki sara ya, e. Na noda vanua lomani qo o Viti. Vakanuinui vinaka tu yani vei ira na wekada era veiqaravi tiko mai na Middle East. Donu vinaka. Toka lawa e loma, na vuku ni cakacaka ni Sega vakadua ni dau calata ena veisiga, siga kei na bogi. Coka na dobui, right, cagilaba, na ualoka, na ualuvu. Io. Se mani lutu mai na kurukuru. Kurukuru. Qo ratou na matailoaloa, na keria, na kena draiva. Io. Mai Rewasau, right, Naqelewai, right, Matainasau. Right. Vakabibi tiko vua na draiva ni OD. Io. Laselevu, kei ratou na turaga tau. Io. Gole vaka ki Naboro, Sawanikula. Right. Io. Na veikoro e Wainimala. Au rogoca na Viti kina na loma ni supermarket. Keitou a gade qo na noa, ratou a sa loloma bibi tu mai na nodatou lewe ni vuvale. Right. Mai Laselevu. Right. Ka vata tale kina vei ratou na nodatou mai Wainimala. Na gone ni colo. Na draiva ni keria. Tukuna o, talanoataka o Sava ni dua na mena taba ice cream taucoko. Ko na container levu. Ko na ka 4 na lita. Io. Duadua. Sa dina. Gone ni duadua me sikisiki. Totoka vakaoti vei kemudou na draiva ni keria, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena veiyakavi taucoko sara. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Na, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Tomani ka vakarina na yakavi ni veiqaravi edaidai. Dina sara. Veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Vakacagau tiko na nodra qito na luveda, vakacavari nikua na sotasota ni Super Zone 2. Right. Vakanuinui vinaka vei ira na cauravou ena vuku ni kena vakacavari kei na gone yalewa. Na talent vinaka e vakayautaki ira kina na Tamada Vakalomalagi ena qito qo na veitaucici se na athletics. Sa gole ga ni cici, na viri, na lade, na shot put, na javelin, kei na triple jump, na high jump, na long jump. Vakanuinui vinaka tu yani vei ira kece sara na luveda ena vuku ni kena namaki tu yani na qito levu ni Fiji Finals. Dou vinaka. Ena mua ni wasewase ni vuli eda sa nanamaki tiko yani kina ena yabaki oqo. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na wekada na tu mai na koro, e sa ni bula vinaka na marama tina mai na koro, vakabauta ira toka na yakavi, se luva beka tiko mai veikau o taitai, o tata, o tutu, a vodo beka tiko mai na wase, na buka, na dalo, na tagata vioka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi soqo. So beka na qaravi soqo ena mua ni macawa oqo, sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi nikua. Event cava ni dau vakaitavi kina na gone vuli? Javelin, a vata kei na 800 meters. Sa dina. Au na long distance, long distance runner. Io, mai talo. Io, sega, e na event au dau vakaitavi kina, au dau taleitaka. E kau tiko i vei na? E sega, e kau tiko ga in the house. Na gauna sara ga keirau mai loli, keirau lako tu kina na. E dau ka leqa tiko vei au na noqu icegu. E dau E sega ni rawa ni ciciva na event balavu sara vaya, sega. Ke bale ko dau cici leqa. Ia, cava qai digitaka kina na long distance? Ni o sa kila ni leqa tiko na. E sega, e vaka me dau musu, sa cici balavu vaya. Ai, musu tale mai na seremu. Via vakona, kona taro ki sa cici vakadodonu. Vakasamataka. Io, io. Na nomu, ni sa kila na icegu tiko vei iko na vanua tiko kina o qai digitaka na event ya. Io. Kena ibalebale e dua na isolisoli ni qese tiko vei iko. Sega, matai ni gauna e soli kina vei au, au nanuma ni baleta. O koya na cici ga e cegu kina. Sega, e duidui na rara i koronivuli. Na vuka na rara i na stadium. Mikaele? E duidui. Na gauna au sa lai raica kina, e rawarawa vei au ina. Na toro mo drau veikilai vei au, na kemudrau vata mai dua na yasana. E rawarawa vei au na. Vuli bandu, se o cegu. E koya, bandu na primary. E rawarawa vei au na rara i koronivuli. Alright. Na gauna sa lai lako kina i na stadium. Oho, tamani ka levu. Ka levu. Tamani rara levu. Segai, na mita. Io, dua, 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 e 800 me koronivuli, na walu me setaki tale ga na 800 ya i loma. Sega, e via setaki vei au na ground i koronivuli. Baleta ni da raica na rara ni ka lailai. Io, e vaka e kila na noda vakasama e set. Na noda mentality e set. O cei, katolu? Oi, sega, Aci. E cava? Very slow time. Io, sega, katolu ya sa berabera sara. Io, qai digitaki na zone. Sega, baleta noqu time. Oi, javelin. Javelin au vuira tu ga. Time taka na javelin. Keda da vakasamataka dau tolu na noda event. Io, tolu. Sa cava soti? Sega, au rua ga. Io, ko ga ya. Tamana levu. Au sa oti na noqu italanoa vei keda. Sa matata tu, au na sprinter. Ia. Sprinter. 100, 200 na mita. Se rogo? E sega ni dua na leqa ni soli taravisa. E cava tale? Oi. E cava na Matani dau cici me vakadaipotu i polisi. Dua na ka na nomudrau veibeci tiko kemudrau. Tou biu vata mada mai na dela ni lele. Dua na kato ni daipa e liu, dua na kato ni wati. Qo na e tilori. Au tarogi e sava nana, au tarogi e sava ni sa keru mai loli kilo lati. Dua tu, dua tu, dua. Dua tu, dua na event. Kula ka vata iko na lane dua. Dua ga na lane. Au tarogi e sava nana. Io, e sava. Na tolo tu na sa. Na event cava o cici kina, vakacava na, o ni, qo caka tiko na zone 1, na zone 2. O ratou Marist, o Saint Joseph, o ka, o ka, o ka. Io, o iko mada na gone nomu vuli. Event cava o cici kina? Sega ni 250 meter. Lakolako, gone qori vakabereki. O va, tukuna, au sa qai rogoca vakadua ni dua na event ni inter-house mai koronivuli na 250 meter. O sa off na mic, sa veitalanoa tu. A sega ni bera koya. Ia mata na cava, event cava ga e dau vakatekivu na. O vaqo, sega ni mata na gone qo, e cici. Lakolako. O koya sa vuli tu ga mai na referee se primary. Vakabula tiko yani vei mataqali e sava na Sigalau, vakabauta ni veiqaravi toka na yakavi vinaka nikua. Ena otela ni Saravanua se na tikotiko i ra qo mai Tropic Tower. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi. Mataqali Lai, video call mo koya. Io. Iko. Qo vei keirau na in office. Io. Kotsikotsi, kotsikotsi. Mataka boko ni sa kotsikotsi, kotsikotsi oti. Au, totoka, totoka na noda cakacaka. Da raica kina na bibi ni dua na cauravou ya. Io. E sa guta dina tiko na cakacaka. Right. E tolu vakadua tu na nona cakacaka. E sega ni via guta na vakawati. Io. Koya se caka mada ga na cakacaka. Right. Referee. Right. Viti FM. Io. Vata kei na Tropic Tower. Tropic Tower. Io. Veiqaravi vaka. Io, sara ga. Dau ni sasamaki ena Tropic Tower, dau coach ira tale ga tu, dau coach ira na vulagi, me ra dau gole yani, me ra lai, me ra qaravi na vei rumu eso, vakarautaka vei ira. A tukuna o koya ni a raici kemuni dua na bogi ya. O cei qori o Iliesa? Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas the Champions Giveaway with Punjas Flour. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vukelulu nikua, vanua ni vinaka tu yani ena vuku ni veisemati mai na veiyasai vuravura tale eso. Ni bera oya da vakavinavinaka tiko ga vei Punjas, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Vei kemudou kece sara na staff ni Punjas mai Lautoka, Anita, bula vinaka, my sister, thank you so much for tuning in this evening. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na draiva ni minibus, veivakaleleci tiko ena yakavi vinaka nikua. Tolo ni gaunisala ni Ranadi, na Queens Highway, tolo ni gaunisala ni Tui, na Kings Highway. Vakabula tiko yani vei kemudou ena yakavi vinaka nikua. Nanumi tiko me maroroi na lawa ni gaunisala. Dina. Da cici toka mada ga ena totolo vakarautaki vei keda. Ratou vakaraitaka toka na tabana ni draki mai Nadi ni na vuqa na vanua ena vakilai tiko kina na tau ni uca. Rawa ni na vakilai na buawa ni iloilo. Donu vinaka. Na kabukabu ni gaunisala. Na bula kei na mate, nodra nomu pasidia. Sa koto sara ga ena qeteqete ni ligamu vei kemuni kece sara na draiva. Veivakaleleci tiko ena yakavi edai. Ena loma ni OU 412, qo na basi mai noda vei turaga tau. Sa. Veiqaravi tiko na gaunisala me vaka gole kina Tebara, Nasali. Right. Na Sese bus vei Bentari. Io. KH853 vei turaga tau Sikeli. Right. Kei kemuni liga ni veiqaravi na noda veitolo ni gaunisala, draiva ni basi, draiva ni van, loma ni LT4544. Right. Donu vinaka. Vakatai, vakabula tale toka vua na draiva ni OD. Io. Kei na liga ni veiqaravi dau sema voli mai qori mai na gaunisala vaka. Donu vinaka. Ni cici cake ki na yasana vakaturaga o Naitasiri. LT1230 vei Dubs, vakanuinui vinaka tu yani na Black Arrow Taxi. Io, taukei ni Motoloa. Taukei ni Motoloa, na vakabula tiko yani vei rau tubuna, vinaka vakalevu sara na veivakaleleci. Io. Ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou kece sara na Mahalaka Transfers and Tours mai Caubati, vua na MQ. Bula vinaka vei mataqali Soa kei kemudou kece sara na draiva ena yakavi ni vakadromusiga. Mai na taxi, io, na LH1195, o na reki, ena tiko kece taxi vei kemuni kece sara na draiva ni tiko kece taxi ni dau vata voli toka mai ena yakavi vinaka edaidai, vakatalega kina na Nasese 4. Dou bula. Era dau vata voli mai ena Viti FM ena veiyakavi taucoko sara. Va happy birthday tale tu ga vei Tajim. Bula vinaka Tajim. O, loloma bibi tu yani vei na pana qo mai Sui Jamaica. Right. Mai Labasa, mai Bulasia. Vakanuinui vinaka tu yani. Qo ratou na lewe Kuluva. Io. Mai Vugalei. Sa dina. Io, o ratou mai Vugalei qo. O kabani ya, sa lewa tu dua na tikina qele kece mai na Bunikadabu. Timoci Tavatavawai. Timoci. O koya qito tiko na Super Rugby. Io. Timoci Tavatavawai. Right. E kilai levu tu o koya mai kea. O koya sa muri tu. Ni o ratou na wekada tu mai Vugalei, eratou muri. Iko kila vinaka. Eratou dau murimuri, o ratou na noqu kabani. Io. Qo sa muri tu o koya. Na levu ni nona muri. Sa lai yaco sara ga o koya i na Bunikadamu. Soli vua dua na loga niu ya me nona na ikabani. Sa qai te tu ke o koya e vica na vu ni kuluva. Me qai raica tiko na vu ni kuluva, nanuma tiko na nona koro. Raica ga na vu ni kuluva, nanuma na nona koro. Vakabula tiko yani vei kabani, vinaka vakalevu sara na sema voli tu mai Labasa, ena yakavi vinaka. Luvu tiko na SSV ra. Qo. Vica na itaba era cici tiko mai na mataka lailai ena gauna ni vakacabisiga. Io. Era vakaraitaka tiko mai na se tekivu tu mai na bogi, e? Io. Me lai mataka cake nikua. Na gaunisala i Natokawaqa. Dou bula, dou bula, i Navutu. Right. Vakatale kina i Saweni. Sa, io. E luvu tiko ena mataka lailai, e? Right. Koya da qai vakasamataka isa vei ira na tiko vei SS Vakara. Dina sara. Veitaravi tiko na kena luvu tiko na veivanua. Io. Era mai na vei SS Vakara, ka sa kerei kina. Io. Ka veitataunaki kina na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Ena noda qaqarauni, da raica ni vica na luvu mai yaco ena macawa sa oti. Macawa rua sa oti, na nodra mai kuitaki ena wai. O rau na veiwatini. Donu vinaka. Kerei vei keda na itubutubu dau ni veisusu, ra yadra vinaka na luveda. O keda sara tale ga na qase. Io. So na gauna da dau vakabeca tu eso na ka vaya, e. Right. Da nanuma ni da kaukauwa, ra ni da vorata, sa vica mata mai na yabaki na neimami takosova tiko na wai ya. Dina sara. Eda sega ni veiwekani vata kei na wai. Right. Draiva vakacava na waiwai? No, na waiwai ena ratou vakaraitaka toka na tabana ni gunugunu ni benisini ena irogo ena siga nanoa ena Fiji Village ni na on tu na waiwai. Levu tu na waiwai. Au qai suka yani nanoa, au saga meu vakatawa benisini. E vica vata na service station au takosova meu qai yaco na dawa. Qo i Raiwaqa. Sa maca kece tu na unleaded. Au gole yani ni Nokonoko. Sa maca, maca ruarua tu na gunugunu ni benisini ya. Mobil, Pacific Energy. Au gole tale yani Laucala Bay. Maca kece vakadua tu. Tukuna o ratou na stock dodonu me na gole yani na bogi. Au kila na gauna oqo, sa na tawa tale tiko ni ratou tukuna tiko na matanitu, sa na kele mai na waqa ni, sa kele mai na noa. A cava o lai cakava ena dawa? Au, niu tiko mai na dawa au, i tubuna na. O nanuma ni ko sa vuluvulu mai na dawa? Io, dua ga na seni konakona ya sa tu wavoki tu kina. Oh, right. Na cava na vuni nomu taro? Lesu ga vaka na visenikau. A? Raica toka na visenikau. Vuna kena balebale ko tale ga sa tekulu mai ka. O kakua ni ko taro vakalevu, baleta ni o iko ya gole yani na dawa, o gole yani na 7 na kaloko, qiriti na nomu taxi na 9. Baleta na ko taro qaqa tiko na tikotiko mai na dawa. Na vu ni noqu taroga qo, baleta niu kila iko sa biubiu mai na dawa. Io. Na cava tale e dua na vuna iko lako tu kina na dawa? Sobo, iko kila na kua ni dau lesu tale na nona. Raica, raica. Ko vinakati iko tiko mo lesu tale mada yani. Sega, au sa vaqo, baleta ni qo daru sa droa tu, e? Io. Droa vata? Daru sa droa. Daru sa ceu ruarua tu na gunu yaqona. Io. O kemuni se koro tu se sa. Io, au na gauna ga au via gunu kina. Matara na lede. Ora ni vinaka tale na nomuni qaravi tavi na ka vinaka nikua, sa mada mai kena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas. Au Mika Qalobula. Hello, the money. E qo Davis. Na maka tale na yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka. Sa moce.